Hayo. Masih di channel YouTube-ku. Aku akan mereview lagi barang-barang koleksiku. Yang aku review sekarang adalah albumnya Maribeth yang berjudul Born to Sing. Yang mana dulu? Yang kaset dulu ya. Maribeth. Kalau kemarin album Maribeth yang Love Duet dan Alone Against the World yang aku review, sekarang yang aku review adalah album Maribeth yang berjudul Born to Sing. Rilis tahun berapa ini? Tahun 94. Nih. Produksi Sony Music Entertainment dari Jepang. Ini bentuk kaset pitanya. Masih bagus ini. Sudah sering aku play di tape recorder, lancar semua lagu-lagunya. Ini cover kertasnya saja masih kaku begini, masih bagus. Enggak ada yang sobek malah. Cukup panjang ya covernya ya, nih. Ini ada daftar lagu-lagunya. CD A ada 6 lagu, CD B ada 6 lagu. Totalnya ada 12 lagu. Lagu yang pertama sekaligus jadi lagu andalan di album ini yaitu I Was Born to Sing, tapi yang versi pop dance. Lalu lagu yang kedua adalah Always Bitter. Lagu yang ketiga Borobudur. Lagu yang keempat Sweet Music. Lagu yang kelima Play With My Love. Lagu yang keenam Turn Back the Clock. CD B yaitu lagu yang pertama Asian Paradise. Lagu yang kedua It Remind Me of You. Lagu yang ketiga Three. Lagu yang keempat I Can't Bear to Give You Up. Lagu yang kelima I Started a Joke. Lagu yang keenam I Was Born to Sing tapi yang versi pop. Loh. Oh iya, iya. Aku tahu. Lagu yang di CD B yang I Was Born to Sing ini lagu yang versi pop, sedangkan yang di CD A tadi I Was Born to Sing versi dance musiknya ya, ala-ala seperti dangdut gitu ya. Yaitu seperti lagu itu loh, Den Pasar Moon. Musiknya ala-ala kayak dangdut gitu. Sedangkan ini ada lirik lagunya juga. Tuh, liriknya komplit. Makanya agak panjang ini covernya. Ini cover belakangnya juga ada semua lirik lagunya. Tuh, komplit. Ini yang versi CD-nya. Maribeth Born to Sing. Ini juga sama, lagu-lagunya sama seperti yang di kaset. Ada 12 lagu. Ini bentuk kaset CD-nya. Kaset CD. CD audio maksudnya. Ini covernya. Begini. Ini ada judul lagunya. Ini ada lirik lagunya. Semua lagu berbahasa Inggris ya. Karena Maribeth memang identik dengan lagu-lagu berbahasa Inggris. Dan cover belakangnya juga semua ada lirik lagunya. Aku juga suka semua lagu-lagu di album ini. Tapi yang paling aku favoritkan adalah lagu I Was Born to Sing. Na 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 na. Aku gak hafal lagunya, tapi suka lagu itu.
Terus lagu yang kedua adalah lagu Borobudur. Jadi lagu Borobudur ini juga spesial dan cukup istimewa bagiku karena lagu ini tuh mengangkat tema Indonesia. Dan syuting video klip ini sih di Candi Borobudur. Dah, blibet. Syuting video klip ini di Candi Borobudur di Magelang, Jawa Tengah. Kalau di internet kayak nggak ada, tapi aku punya videonya. Karena memang video klip lagu Borobudur ini benar-benar cukup langka dan susah carinya. Aku aja sampai cari di kaset laserdisc loh, baru punya video klipnya. Lagu Borobudur ini diciptakan oleh musisi asal Inggris yang menciptakan lagu Denpasarmu juga. Dan nuansa musik Borobudur juga mirip seperti nuansa musik di lagu Denpasar Moon. Lagunya seperti ini, lagu Borobudur. Bentar ya, aku cari liriknya dulu karena aku nggak hafal. Bentar. Nah ini, nih. Borobudur, we were come together and promise that we will never part. Borobudur, no awak di sadus, hiding the sorrow of my heart. Kira-kira begitu lagunya. Mungkin kalian punya album ini juga kah? Punya yang versi kaset atau versi CD? Silakan tulis di kolom komentar. Atau mungkin kalian punya semuanya. Atau mungkin juga kalian nggak punya sama sekali. Karena saking susahnya cari album ini. Apalagi terutama yang format CD ya. Karena yang format CD kan harganya juga selain langka juga cukup mahal harganya. Kalaupun dapat juga kalian harus beli yang original. Jangan beli yang bajakan karena akan cepat rusak kalau beli yang bajakan. Karena kualitasnya kan nggak bagus, nggak seperti yang original. Oke guys, untuk sekian ya untuk review kali ini. Nantikan terus channel YouTube saya dan tonton konten-konten review yang lain. Oke.